Amen. It's basibambe nje sizosifunda sibembini ngokuthi nesibezele. Revelation chapter 2 verse number 10. Actually the 2 Timothy chapter 2. So from verse number 4. Singazivula kasifumene. Siqale lapha Revelations chapter 2 verse number 10. Sithi ngamazi bagcwele namhlanje. Lase siwafundile. Lapha Revelations yayisisithunywa sibhalela amabandla. Amen. Amen. So uthi lo mzalwane xa ibhalela elibandla uthi ungoyiki nabunye ububi ozobuva. Amen. Amen. Adesesho kuba umtyholi ingxenye yenu uzoyithatha ayifake entorongweni, but indawo yami endikuyo lethi thembeka kude kube sekufeni. Amen. Uthi ngoku ndizokunika isithaba sobomi. Amen. Amen. Le issue yokuthembeka athetha ngayo apha uThixo ayinayo i-time frame. Amen. Amen. Uthi uThixo bathembeka till the point of death. Amen. Then abekothi it's then that you will receive the crown of life. Amen. Amen. Funa sibone bazalwane babene bekisihloko somnyango wami uzothi a soldier of Christ, ijoni lika Kristu okanye ungayibeka uthi umphumi mkhosi kaKristu. Amen. Amen. Le issue ye faithfulness yindaba ebaluleke kakhulu ebomini. Amen. Le yokuthembeka. Ukuthembeka kune benefits. Kanti nokungathembeki kune benefits zakho. Amen. Amen. Now apha uthi uThixo thembeka kude kuse ekufeni. Meaning that xa uthembeke halfway awuzukwazi ukureceive the crown of life. Amen. Amen. So ubuye wathembeka till death, then uThixo usasorisa nge-crown of life. Amen. Yabona ke kuzo zonke izithaba esiyozifumana masifika phambi kaThixo, kodwa esi sobomi sona ndicinga uba ngunumber 1. Amen. Because nokungazifumana izinto kodwa awusifumana ngesobomi, isithaba sobomi, the crown of life, isithaba sokuphila. Amen. Hallelujah. So uthi ke ngoku be faithful unto death. Amen. So le yokuthembeka bazalwane ayonto yexesha elithile, ayonto yesizini. Awuzothi ngoba ubisizini ye-drought uthi ngenxa yesizini endikuyo Thixo andikwazi uthembeka, kodwa uthembeka kanye kweli xesha lobubi. Amen. Ngoba impilo iphethe seasons impilo. Amen. Njengoba nawo sisebusika nangone yisizini esikuyo. Amen. So nalapha ebomini bomuntu kuyenzeka kune seasons. Amen. Kuba khona ixesha empilweni apho yonke into yenzeka kakuhle, yonke into. Amen. Unoba uyathandaza umthandazo uphendule kwanamhlanje. Uthi noba ufuna imali ize kwanamhlanje, yonke into nje yenzeke lula. Amen.
uzucinga mna usathana akekho ngenxa yonke into yakho ihamba right. Amen. It's a season. Ayimele wazi uba le season okuyo ayizuhlala ilo season. That is why funeka ube careful. But how are you doing things? Ngezi zinto uthi kwazidepositayo kuwe kule season yezinto ezi-right. Ngoba ezinye zezinto uthi kwazideposita kuwe ngesizini ye-wellness zizinto ezozidinga ngesizini ye-drought. Amen. Because izodlula le isizini kufika isizini yobubi. Amen. Ngoba isizini yobubi iyafika kuwe wonke umzalwane. That is why uPaul wathi kuTimothy bunyamezele ububi njengomphumi inkosi kaKristu. Amen. So njengoba sikhona apha singabantwana bakaThixo singabaphumi inkosi siphumela uKristu. Amen. So wonke umphumi inkosi unexesha lobubi. Amen. Apho izinto ziba ups and down. Apho uthi lento uyifuna ingenzeki. Apho uthi sewuthandazile kungenzeki into ibe ngathi awuthandazanga. Amen. Uthi ke uthi uPaul lokho uthi unyamezele ububi njengomphumi inkosi kaKristu. Endure hardship. Amen. Yabona ebomini uyayidinga le nto yi-endurance. Ukunyamezela. Amen. Because umuntu ongakwazi ukunyamezela akakwazi uyifumana i-crown. Amen. Ukuba niyayiqaphela i-crown iza emva konyamezelo. Amen. uYesu akaphakanyiswanga imeko zimvumele. Amen. Ukuphakanyiswa kwakhe uYesu anikezwe igama elingaphezu kwawo amagama kuvele enhlungwini. Uyakwadingeka akwazi ukunyamezela inhlungu. Ayazi abantu bayamthuka umuntu, bayametha umuntu, abantu bayambulala umuntu. Then emveni kwayo yonke leyo pain leyo kwavela umphakanyiswa. Amen. Because he was faithful. Amen. So ndifuna ukuthi namhlanje ukuthi nje thembeka kude kube sekufika. Then uthi kodwa ndizokunika isaba sobomi. Amen. Uyayibona le thembeka it costs ubomi bakho bonke. Amen. Ayithi thembeka ngoba izinto zihamba right. No. Uthembeka noba isimo sinjani kodwa wena ugcina ukuthembeka. Amen. Uthi ke ngokulapha kwincwadi kaTimothy uPaul uthi akekho ke umphumi inkosi othi xa ephuma esiyempini aphinda zibhijele ngemicimbi yelilizwe kanti injongo yakhe kukholisa lo amkhuphileyo. Awucingekele njengoba wena ungumzalwa wamsindisiwe ukhutshwe lizulu kumele izulu. Izulu likukhuphe ngoba likuthembile. Kodwa wena usukuzibhijele ngemicimbi yelilizwe. Izizulu elikukhuphileyo lingakholiseki kukuphuma kwakho. Ngoba sonke njengoba sikhona nje sisemkhosini siphumela izulu. Amen. Singabaphumi inkosi bakaKristu. Alibo igama likaYesu. So yonke into yenzayo njengoba ungumzalwa yonke into yenzayo usempini usemfazweni. Amen. Noma ungaphola kodwa uphola usemfazweni. Amen. So noma ungarelaxa mzalwane wami uthona inyawo phezu kwe-coffee table uselithi ka ukhathele ithi uselijuice kodwa uphakathi emfazweni. Amen. And into ofuna kuyilinde ileba uSathana will strike here. Amen. No one ungamteketisa yena uthi nguDevi kodwa yena he will strike. And kase strike uzokwenza soba uyagcina. Ngoba kunamadimoni akhutshiweyo
akhuselwe wena. And it's like saying ayithongwa zemizeni aye 10:10 into isanaye dead or alive. Esogweni ufuna noba ungumkhonga uthi uthandele umuntu angaze esogweni abhitye atyiwe izifo abhitye abe ngumpha but still isihogo siyamfuna njani ngoba kuthiwa izanaye dead or alive. Kuyafundeka. Amen. Hallelujah. So usemkhosini ke mzalo ndenza ihlala apha engqondweni yakho lento nokuthi xa uhleli phaa ekhaya uqonda hayi yonke into ihamba right ngeke sayonke into ihamba right usempini. Amen. Usempini. Xa just that isizini nje mntanam le iphazamisayo ungaphazamiswa ka isizini. Amen. Ungaphazamiswa isizini ulibani usempini. Uthi ngenxa into hayi ngayawineka yonke into ihamba right uzilahla izixhobo zakho ngoba uzosidinga kusasa. Amen. Akho mphumi mkhosi uthe phuma umkhosi esiyempini aphinda sibhijele ngemicimbi yelizwe kanti injongo yakhe kukholisa la ukukhuphileyo. Siphuthiwe bazalwane bami futhi sithenjiwe ezweni keka sikhutshwa saxhotyiswa izwi lalisiphi ke nje silambana liyasixhobisa. That is why ngithi ungazibeki phansi izixhobo zakho. Ithi iBhayibhile ithi lo obuya empini akekho ngcono kunalo othatha izixhobo zakhe oyempini. Mina ngizathu ungathi ngoba namhlanje uwinile uthi ngoba ungcono kunalo phakathi emfazweni. Amen. Ngoba nobe buya empini sini selizona isukuthi impi phelile. Amen. So ithi ke ngoba akakho ngcono lo obuyayo kunalo othatha izixhobo zakhe. Amen. So njengoba usiqiniseka that you are fighting. Ngiyakuxelela isimo sakho soze sitshintshe upholile. Never. Kuyahlala kunjalo till death do us part. Uba wena ukhethe uphola. Amen. Akekho umuntu othi rise in the spiritual matters bazalwane epholile ngezinto. Akekho. If you want to rise with God, you need to fight. Amen. Hallelujah. Akekho umphumi mkhosi osibhijela ngemicimbi yelizwe kanti usafuna ukukholisa lapho. Njengoba sikutsho kontento uba sizibhijela ngemicimbi yelizwe asizukwazi ukukholisa la sikhuphile. Mininzi ke imicimbi yelizwe. Amen. Mininzi imicimbi yelizwe engakubangela intoba ungakholisi lo akukhuphileyo. Amen. Ithi iBhayibhile uYesu ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo. Ujonge lanto ibekwe phambi kwakhe wanyamezela lenhlungu yomnqamlezo. Athontula wevinhlungu zomnqamlezo engcwele. Isema noma ungcwele obu bazalwane sikuphilayo akusenje sibe out erini. Kanye ngosiphila impilo engcwele sisefazweni. Amen. Yena nabanyama ngelwasiniwe kanye leyo phile uThixo ngobungcwele. Ngoba uSathane xa ifunayo ufuna umphilele yena uThixo kodwa ungamphileli ngobungcwele. Ngoba uyayazi akazi ukukholiseka uThixo nguwe noba uyamphilela kodwa xa impilo yakho ingekho ngcwele uThixo akazikholiseka. So uzama ngazo zonke indlela uba zibhijele ngemicimbi yelizwe noba usemkhosini nje noba uphumela inkosi nje kodwa zibhijele. Mayine khona into ezokutsalela emva, mayine khona into ezokutsalela ezantsi. Amen. That's why you need to rise. Amen. And awukwazi ukuthi rise without fighting. Never. Nanini na everyone ovukayo
Yabona ukuthi uThixo usivusela ubani lo bani lo wafusiweyo xa uhlala phansi naye uba awusibalisele ibali lakho akakuxelela uba bathi ngandithatha isigqibo that I'm fighting. You will never rise without a fight. Xelela umakhelwane wakho uxelela uba you will never rise without a fight. Soze tu wavela ungalwanga uyaxoka mzalwana ungalwanga uyaxoka awuzuvela kwawena to. Amen. It takes you to fight. Let's put it in the last one. Go by 2 Corinthians chapter number 10 verse number 3. Uba sihleli apha ehlabathini kodwa asilwi ngokwehlabathi. Amen. Ithi ke leya esikhose sidala ngathi iyovakala ngcono namhlanje. Ithi noba sisenyameni kodwa asiphumi imkhosi ngokwenyama. Iyathatha sinentonga esinazo esiphuma ngazo umkhosi. Amen. And zona ezitonga ayizizo ezenyama. Yes sir. Kuye uThixo zinamandla okuwisa inqaba. Hallelujah. Siwisa ngazo njengamabhongo. Nayo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo. Yes. Ingqiqo zonke sizithimbela ekumlulameleni uKristu. Yes. Sizilungiselele ukuphindezela konke ukungamlulameli. Nkosi. Cela usiqikelele uNcoko vision sibe yena. Verse 4. Yes. Kaloku izixhobo esilwa ngazo ayizizo ezehlabathi. Yes. Koko zizikrweqe ezomeleleyo zikaThixo. Ngazo ke sidiliza inqaba. Ewe sichitha ingxoxo ezilahlekisayo. Bathi ingathi nje ebalulekileyo noNcoko uthi sichitha ngazo ingxoxo ezilahlekisayo. So ezo ngxoxo zilahlekisayo yeminye yemicimbi yelizwe ongathi noba uyakuphila ubungcwele kodwa ingxoxo ezilahlekisayo zikubhijela. Amen. Upholo uyakota abanye abazali uthi abantu abanjengobani nobani. Yeba uthi bona baye bathi uvuko seludlule. Amen. Uthi upholo lonke leyo yabahla njengekhensa. Yebo ngabantu abathethayo ngoba bathethe. Amen. So apha uthi sichitha ngazo ingxoxo ezilahlekisayo. Ngoba njengoba sibhizi sixoxa nje singabantu sinengxoxo zethu, zibakhona ingxoxo ezingakusi kuThixo. Ibe ingxoxo yona sixoxe singabazalwane. Amen. Kanti le njongo kanye injongo yale ngxoxo yethu kukusikhupha kuThixo. Amen. Uthi kuPaul kuTimothy zibaleke impikiswano ezingakhiyo. Amen. Zikhona impikiswano ezenziwe ngabazalwane. Zingakhi. Uthi Paul zibaleke into ezinjalo zibaleke. Abesethi uphuthuma abantu abakhonza inkosi ngokusenhlizweni ehlambulukileyo. Amen. So noba siphuma umkhosi sisenyameni kodwa siphuma umkhosi ngokwenyama. Intonga esiphuma ngazo umkhosi ithi iBhayibheli sinamandla kuThixo.
siwisa ngazo inqaba. Amen. Hallelujah. Isho ukuthi kuna izixhobo esizinikiweyo. Mamela ke akakwazi ukunika izixhobo kanti akazinika imfazi ne. Understand that? Akwazeki nje bazalwane. Once uxotyiswe koyazi ba ikhona isizathu soba uxotyiswe. Akaxotyiswa umuntu engazuyidinga imfazi. Kuwabona amapolisa, khona amapolisa afikayo pha emapoliseni. Kodwa nobe efika njalo anikwe izibhamu. Akazange adibana ne-criminal, zange tu. Siyabona bazalwane. Zange aba-involve kwi-shooting. One-on-one shooting. Kodwa banikwe izibhamu. Yayiva? Banikwe izibhamu befika. Because kuyaziwa uba along the way they will meet the enemy. And bazosidinga ezi zibhamu. Bazinikwa namhlanje. Omnye angasinaka amane CSF mhla sidingayo zithi. So awukwazi ukunika isixhobo singekho isidingo sesixhobo sinikiweyo. Amen. So ezintonga esizinikwa nguThixo esiphuma ngazo uNkosi ingokuthi kuyayazi uba along the way you will need ezintonga. Amen. So into endifuna uphume nayo namhlanje into yoba usempini ungumphumi mkhosi kaKristu. Usemkhosini. Amen. Usemkhosini. Usempini mzalwane. Yeke lento yakho yosonga izandla le uphole nje. Yeke ngoba uzoba yi-victim. Uzoba lixhoba, izixhobo uziphethe. Amen. Noba sesifika phambi kaThixo simbonisa amanxeba esinxebazwe ngawo luthaba, naye uThixo uzosibonisa izixhobo abesixhobise ngazo against uthaba. Amen. So kubalulekile uyazi into yoba usemfazweni, uphume uNkosi futhi ukhutshwe ngothenjwa. Amen. So bunyamezele kubi mzalwane njengomphumi mkhosi kaKristu. Amen. Kodwa ifunda eBhayibhelini ngenye imini ndapho ngithi shalakazi bayisikisiki sithi yo ithi le ndawo eBhayibhelini ithi uba ufuna ukhonza uThixo kakuhle uzawulingwa. Amen. Anzalwe ikasindiswa lo ngamamkelo noYesu wavele wayikhuza le vesi yami caba uthi ngela ke xa injalo hayi not for me. Amen. So yabona uba ndingathi kuwe ndithi hayi yabona ngeke uphinde ulingwe ngabe ndiqhatha njalo ngabe ndiyaxolisa ngeke uphinde ulingwe usela hayi njalo ngabe ndiyaqhatha noba ndingathi that says the Lord ukuvela ungasamkeli eso ayisiso noma ngathi ndibona ingelosi sithi yayibona ngoku iphelile inhlupheko kuphelile ukulingwa ngoba hayi. Amen. Siselapha kuzuphela kuyophela kase sifika pha ezulwini. Ayibona ke ezulwini ke hayi kuphelile ke nyana. Amen. But as long as we are here sisemfazweni. Amen. Khali ibethele ingqondo yakho uya fighting. Sibana uzalba. Ngeke sikuya senzomsebenzi nje ngabazali base Champions. Ikusayeka kasebenza yonke right. Amen. Ngoba abantu abavele ngoba ngokuvuka imfazwe nalapha ekhaya inkobhayo. Ngeke sale ndisidutshwala yena ngani uyaka abantu. Kodwa ngithi ngisindisiwe babamlelene nensindiso yami. Yebo. Ngeke sale ndizenzela into ezibhedayo bengakwazi ukunakile. Kodwa now that ndiqala indlela right. Baqala abantu bavukelane nawo. Amen. Amen. So if uyazi ke uba we are in a fight,
sinezixhobo esizinikiweyo uThixo ezingezizo ezenyama. Ndithi ke mna ke sinivala ungaluthwa isizini okuyo ucinga ufanele awukho semfazweni ngenxa yesizini okuyo, because le season kuyo isazotshintsha. Njengoba kusebusika ngoku akuvuhlala kusebusika. Amen. Ubusika buzodlula kuvela ihlobo. Sibona abantu befunisa amabhodi ngoba kutshisizini. So ifuna uyazi kuba nalo samabhodi leyo izophinda idlule nayo phela kuvela ubusika. So impilo injalo, even nalabo kwisalvation there are times and seasons. Amen. So xa ukwisizini ye-drought ayisho ukuthi kuyohlala kuyisizini ye-drought. I-drought izophela kuvele ihlobo. Amen. Into ebalulekileyo ukuthi stand the test of time. Ba kule sizini ubekwe kuyo ngoku ungalahli indaba yakho, ungasibeki phansi izixhobo. Amen. Because uzodinga kwisizini elandelayo. Amen. Ukuba ngoku le sizini ubuye emfazweni kodwa still akho ngcono kunalungenayo. Amen. That is why kufanele wazi ba if ubona umzali wakho semfazweni uyamthakamisa, uyamxhasa ngoba ngomso uzodinga yena akuphakamise. Injalo lento bazali wathi omnye on your way up babulisa bubadlulayo. Ngomolweni bethuna nokuyadlula uyabadlula uyanyuka. Ngesinyukayo uthi molweni madakwethu molweni uwadlula wanyuka ngoba you will never know. Hleze kasowubuya pha ugambe ngabo. Abo ubadluli bakugambe bathi hayi ngenxa yokuthi wasibulisa ukuthi ungabi sayoqala ezantsi uqale phakathi because impilo njalo. Amen. Cela sibinge nyawo siyathandana.